Үтүө күнүнэн оҕолор! Мин бүгүн эһиэхэ бэлэх угар баанка оҥорорго үөрэтиэҕим. Биһиэхэ онно наада буолар: баанка, харандаас, кыптый, двухсторонняй скотч, маҥан дьүһүннээх акриловай кырааска, иһит сууйар губка, атласнай лиэнтэ, араас киэргэл уонна килиэй пистэлиэт. Биһиги аан бастаан кумааҕыбытын ылабыт уонна трафареппытын уруһуйдаан саҕалыыбыт. Мин трафареппын уруһуйдаан бүттүм, аны билигин кырыйан саҕалыыбыт. Трафареппытын кырыйдыбыт, аны, аны двухсторонний скотчпутунан бааҥкаҕа сыһыарабыт. Бу курдук мин трафареппын кырыйан килиэйдээтим. Аны биһилигин биһиги акриловай кыраасканан банкабытын сотон барабыт. Бу курдук биһи баанкабытын кырааскалаатыбыт, аны трафареппытын сүөрэбит. Бу маннык трафареппытын сүөрэн баран маннык ынырык үчүгэй харыйа табыллынна. Аны билигин бу хаппахпытын кырааскалаан саҕалыыбыт. Хаппахпытын кырааскалаатыбыт, куурарын кэтэһэбит. Аны билигин баанкабытын киэргэтэн саҕалыыбыт. Маннык курдук киэргэттим. Аны билигин мин маннык стразаларынан киэргэтиэҕим. Маннык курдук харыйабын мин стразаларынан киэргэттим. Аны хаппахпытыгар хаартыска килиэйдиибит. Маннык курдук двухсторонняй скороһунан биһиги хаартыскаларбытын туттардыбыт. Аны билигин биһиги магниппытын хаппахха иилэбит. Бу магнит наадалаах тоҕо диэтэххэ, эһиги бу хаппаҕы холодильникка иилиэххитин сөп. Бэлэх баанкабыт бэлэм буолла. Эһиги бу баанка иһигэр кэмпиэт, сакалаат уонна мин, мин курдук гирлянда угуоххутун сөп. Гирлянда уктаххытына эһиэхэ Саҥа дьылга наһаа үчүгэй көстүү буолуоҕа. Маннык сүрдээх чэпчэки материалларынан эһиги маннык бэлэх угар баанка оҥоруоххутун сөп. Эһиги бу баанканы чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар, бииргэ үөрэнэр оҕолоргутугар бэлэхтиэххитин сөп. Кэлэр иһэн Саҥа дьылынаан Бу Саҥа дьыллааҕы оҥоһукпут маннык буолла, Саҥа дьылга эбээбэр бэлэхтиэҕим, төһө эрэ үөрэр.